Ambiente di Bonaire Regatta 2023 ta continua. Awe nos tin JC and Friends riba escenario hunto cu Buleria. Keda pendiente pasobra nan ta bay bolter e publico awe completamente. Nos ta para hunto cu Claudius Philips. Cu Claudius a subi hunto cu Buleria y el a duna un show tremendo. Claudius, conta nos, con bo a sinti bo? Ah, great, great. Semper, semper ta great pa, pa, pa presenta, sa, presenta dilanti publico kinan na Boneiru. Nan ta semper ta biba ku bo. Esei ta e parti great, no? Meskos Meneer Kòrsou. Semper nan ta biba ku bo, nan ta kanta ku bo. Dus, eigenlijk mi no mester a kanta mes, pasobra nan ta kanta tur e kantikanan. Danki Dios ku e kanshonnan ku mi a komponé a pega ku nan sa e letranan. Dus ora bo bin den un venue manera asina, E ta bira mas fácil pa mi komo kantante, pasobra nan ta gewoon kanta tur bo kanshon. Bo no tin ku kanta mes, nan tur nan sa tur e letranan. Un di e kanshonnan bo baha stage, bai den públiko, públiko ta ta gewoon on ku bo. Si, anto mi ta kere nan sa ku ora mi yega esei mi ta bai hasi, pasobra nan mi ta gusta interact ku e públiko, no djis keda riba stage. Mi ta gusta bai abou nan laga sinti e kalor di e públiko. Anto baila ku nan, laga nan laga nan sinti manera nan ta parti di e show. Kiko nos por spera di Claudio Sawot den 2023? Nos ta bai ta na na Kòrsou Kòrsou, nos ta bai ta kinan tambe. Nos ta preparando un kos pa Sint Maarten, nos ta wardando riba e green light, pero on paso i otro kanshonnan ku ta bai sali aki un par di siman. Rocco, publico, Rocco, no tin manera pa describi kico bo sa haci. Paso, gewoon wek bo sa duna un show, cu si no ta por a reke, bo lo mester a keda ainda riba stage. Exactamente. Nos ta bendiciona, nos ta bendiciona. Nos tin hopi fanatico na Boneiru, manera bo por a mira. Y nos ta curioso pa sa con dia 22 di december ta bay ta bay bira. Ta bay bira exitoso sigur. Es 22 di december, Buleria ta na Bonaire atrobe. 22 di december nos ta bay tin un fiesta den e tradicion di semper den e sfera di fin di aña. Mi ta excited, mi ta excited pa wak semper Boneiru semper a aporta ki ora ku buleria t'ei, bo ta sinti e kalor, nos nos ta bendishoná. Normalmente tambe pa dianan di Rincon boso t'ei. Di Rincon 2024 boso ta bai t'ei presente pa Bolter Rincon? Mi no sa si mi por bisa caba pero si nos ta bai t'ei. Di Rincon nos ta bai t'ei. Sta conversando cu Budi Versprey. Budi, e ambiente, boso show baha cu publico, con el a bay? Con con boso a sinti cu publico a apseta boso? No, na prome lugar hopi danki pa tei awe hunto cu nos 24 ora. Un sintimento super dushi. Tur ora cu nos ta akinan na nos segundo cas, tercer cas bo por bisa, na Boneiru semper e ta un presentacion of un sintimento extraordinario y awe no tabata un un excepcion. Ke men hendenan a biba ku nos. Nos ta purba semper pa hiba ke men trese e ambiente di karnaval, pero no letterlijk trese e ambiente di karnaval. No djis toka, pero ke men bai den hendenan, baila ku nan, gosa ku nan. Anto awe bo ta wak, nan a biba ku nos. Tin algun kanshon ku bo a kanta romántiko i e públiko ta sa tur e letranan. Komo ta sinti bo? Dushi, dushi, dushi. Nos a toka Mi Futuro. Mi Futuro ta na 2019, un di e piesanan ku Ta masha masha gusta te te dia di awe ke mi ta sumamente agradecido p'esei. Tambe nos a toca No Corre Bai ku ta un di e nobonan di e EP di Buleria, Real Life Stories ke men hendenan a ricibié contento como musico, artista, locual ku ta duna bo e satisfaccion ta ora ke hendenan manera ku bo bisa nan sa e letranan, nan ta biba kuné ke men awe no ta tur excepcion atrobe ke men. Danki Boneiru. Kiko tin pa budi den e siguiente lunanan aña pa ku kanshonnan nobo? Nos tin basta produkshon den den bullpen. Budi lo saka pari kantika solo, Budi lo saka pari kantika ku buleria mas ku klaro i karnaval ta biniendo awor aki otro luna. Nos tin Kaiso i Soca, Groovy i Power ke men nos tin pari kos, nos tin pari kos na kaminda. JC and Friends awe Regata 2023. Nos a kombersá un rato huntu ku Junrek ku ta e propietario dje banda. Junrek, e banda tin sinku aña eksistendo kaba. Awe Regata 2023. Ora bo a subi stage presentá. Kon bo sinti e publico a bai ku boso? Bon, bonochi. Bonochi na tur nos hendenan di binticuater ora punt com, nos hendenan di Aruba, dushi hendenan. Bo sa, manera mi a subi riba e stage, ya mi a sinti mi na kas kaba. Aña pasá tabata e mesun presentashon ki nos a hisa buta, e aña aki atrobe nos a bin tur ku tin pa hisa buta. Semper JC and Friends preparando su shownan manera semper nos a bin pa buta show. Nos tin hopi presentacion manera Dia di Rincon nos a nos a presenta den marcha di di antaño nos a bay canto crioyo dus nos tin nos tin hopi presentacionnan grandi cu nan ta book JC and Friends si. JC and Friends a yegi bay Aruba caba pa presenta? No, Aruba si nos no a bai ainda pero nos rumannan Kòrsou si nos a yegi bai tur aña nos a bai Seú huntu ku e grupo di Paniweri. Lastu ki nos a kaba sali Hulanda pa dia di Boneiru, Boneiredag na Hulanda. Dus Aruba si te ainda no ta riba plan pero e ta na kaminda, e ta na kaminda. Kiko ta e pasonan pa Jaycee and Friends den e aña binidero, pa rest di aña binti 23? Bo sa, nos a bai, nos a bai graba sierto kantikanan ku nos tin pa graba. Nos a bai saka un album. Anto souiso Aruba tambe ta riba pending pa pa nos yega, sigur. Den den por ta otro aña òf por ta fin di aña mes lo bo haña JC and Friends na Aruba. Tur hende por sigui nos riba e page riba Facebook JC and Friends. Anto nos ta. Nos ta sende pa e pueblo, danki pa e support, danki pa e amor ku bosan tin pa JC and Friends, nos ta ei pa keda, nos ta ei pa keda ku e dushi ambiente krioyo. Ami ta Teodoro Young, huntu ku Marco Espinosa di 24 Ora Gom, Prome den Noticia.